Pa 10 June 2024 dziko la Malawi lidagwidwa ndi chisoni pamene ndithu ndege imene idanyamula olemekezeka wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino bambo Saulos Chilima idachita ngozi ku Chikangawa. Ndiye zimenezo mafunso ndithu adali ochuluka kuti zimenezi zachitika chifukwa chani, ngati pali munthu amene akukhudzidwayo ndi ndani. Ndiye mafunso anakhala kutuluka ambirimbiri, anthu mafunsa ena kumakayikira ena kumavomereza kunena kuti imene ija idali ngozi. Akatswiri ku Germany adabwera kudzafufuza ndipo ripoti lidatuluka limene ndithu momwe tiyankhe mafunso lidapezeka kuti Amalawi ambiri adakafunsabe mafunso kuti ripoti lili pena pake likuoneka kuti ili ndi zigamba anthufe sitikukhutira chilungamo sichikuoneka bwinobwino. Ndipo matasintha chaka chatha mu Oktoba chipani cha Democratic Progressive Party chalonjeza kunena kuti chifufuzanso nkhaniyi, ndipo padakali pano nkhaniyi yagamulidwa ndi olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino Profesa President Mutharika amene alamulanso kunena kuti iwowa akufunitsitsa ndithu kuti nkhaniyi ifufuzidwenso kachikena kuti mwina Amalawi tingathe kuti tidziwe chiona chenicheni ndipo mitima ikhale pansi. Ndi anthu ambiri akhala kumalankhula. Ndiye pano ndi pa Nyasa VoiceBox mwizolowezi tifuna tikuonetseni zimene analankhula olemekezeka mayi Patricia Kaliati achipani cha UTM ku nyumba ya Malamulo. Kumeneko iwowa amalankhula pa point of order ndipo anena kuti kuthokoza olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino Profesa President Mutharika kunena kuti President Mutharika si wopusa, ndi mtsogoleri wanzeru amene anadziwa kuti nkhaniyi njofunika kuti ipite ku parliament chifukwa chokuti munthu amene adalankhula pa tsikulo la ngoziro kuti black box yapezeka ali ku parliament konko. Nkhaniyitu imaloza kwa olemekezeka bambo Moses Kumkuyu omwe pa nthawi imene ngoziyi adali nduna yoona zofalitsa nkhani mu boma la Malawi Congress Party. Ndete ndikalimodzi tifu zimene Kaliati ndipo akamaliza timati msango choka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. APM is so bright and intelligent. And for him to ask the Minister of Justice to say Parliament should do that, he's aware that the one who said the black box is around is here. In here. Honourable member for Mulanje West. Honourable member. Yes. Whip, please resume your seat. Honourable member, I would like to go. Honourable member, point of order. No, let me finish. Member. I have the right to finish. I didn't mention the name. I have the right to speak. I didn't mention the name of a person. So I have the right to speak and haven't finished. The first deputy speaker, I haven't finished. I will give you the floor. I will give you the floor. No, you will continue and finish. Let me guide you this way. Thank you. This issue, being such an important issue, I would like to ask the whole House to soberly bring our suggestions, because the job to investigate hasn't yet started. It will start, and we don't want... Can we allow you to finish, and then we'll go to the Zakasina, please?